number 1 C-tuur on minu meelest üks kõige kevadisema atmosfääriga tšellokontserte. Ma arvan, et ta on ühtes iga kõige enam mängitud tšellokontsert maailmas. Temas õhkub just sellist praegust hooaeg kevadist sellist särtsu ja sära täis kauneid meloodiaid, räägitakse kevadune armumise aeg. No seal on nii ilusaid sellised armunud oleku momente. Haydni tšellokontserti mängisin ma esimest korda siis, kui ma olin teismeline, selline 8. klassi tüdruk. Ja kui ma seda kuulsin esimest korda, siis ma hakkas see kohe meeldima. Ja meeldib siiani, sellest teosest ei saa mitte kunagi isu täis, sest ta on nii meeldiv. Teda saab nii erinevat moodi interpreteerida.